Aku kebuk dulu boy. Nah, itu makanya aku orang tuh membuat ngomong itu. Jangan kita nih kalau bukan udah terus keluar sampai betul. Wih lah halo HP sih. Ya. Salah tuh. Kita setelah ini. Ini berapa? Bukan udah jaket doang itu mas, bukan uang. Itu mau dulu aja. Baru ya. Iya. Mau tek ini. Iya. Ini turun Bang Dik. Mau tek. Ada ujian. Ini turun. Dimakan yang tek mah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Abi Hurairah anhu qala lan riwayataken saking Abi Hurairah setuhune Abi Hurairah qala kunti ka Hurairah ba'atha Umar bin Khattab amiran ala Bahrain wa huwa raqibun ala himarin. Ngutus ka Umar bin Khattab amiron ing lurah si gubernur ya, atau raja Al-Bahrain mengatasi wilayah Bahrain. Wahua lan utawi ya amiron rokibun iku wong kang nunggang ala himarin ing atase himar. Faja'ala yaqulu baraku mangka tumandang ya amir yaqulu iku ngucap ya amir baraku ngewehen ada dalan sirah artinya bukalah jalan itu. Fa'ulai ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mangka utawi wong akeh iku sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena khuluquhum at-tawaddu ana apa akhlake ashab Rasulullah at-tawaddu iku tawaddu rendah diri. Jadi semua sahabat Rasul itu mengedepankan akhlak. Kenapa? Karena innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Tidaklah aku diutus ke bumi ini kecuali untuk menyempurnakan akhlak. Wa kanu a'azzan nasi indal khalqi wa indal malaikati wa indallahi ta'ala. Lan ana ya ulai atau ashabu Rasulillah a'azzan nasi iku mulia-muliane manusia indal khalqi indal sandinge makhluk wa indal malaikati lan indal sandinge malaikat wa indallahi ta'ala dan indal sandinge Allah ta'ala. Wa fil khabari lan ing dalam siji khabar atau hadis lamma kharaja Rasulullah min Makkah muhajiran ilal Madinati wa dakhala babal Madinati kana al-aghniya'u yata'allaquna bi zimamin naqah. Kharaja Rasulullah metu sapa Rasulullah min Makkah saking negara Mekah muhajiran ala hijrah ilal Madinati maring negara Madinah. Wa dakhala babal Madinati lan manjing ya Nabi ing lawange Madinah kana al-aghniya'u maka ana sapa sake wong sugih yata'allaquna iku gandulan kabeh bizimamin naqoti kelawan kendaline onta. Faqala Rasulullah maka ndika sapa Nabi alaihi wasallam utrukuha fa innaha ma'muratun ninggal sira kabeh ha ing zimamin naqah fa innaha maka setuhune an-naqah ma'muratun iku kang den perintah. Fataraku zimamaha alaiha maka ninggal kabeh ing
kendaline onta alaiha ing atase onta. Bahkan nanti nakotu tataqaddamu amamal askari, dan anak apa nakoh apa onta tataqaddamu iku maju ya nakoh amamal askari ing dalem saarepe tentara. Fakullama jawajat daro rajulun hazana sahibuha wa yaqul law kana li daulatun lakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam doifi. Mangsa ngelewati ia nakoh ya ontak daro rajulin ing umahe si jilangan hazana mangka sedih sahibuha apakah andueni dar apakah andueni umaka wa yaqul dan ngucap ya rajul laukana li daulatun lamun anak iku tetep kedua isun daulatun apa kekuasaan lakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam doifi mangka yakti anak Muhammadun sallallahu alaihi wasallam doifi iku tamu isun. Falamma intaha ila babi dari Abi Ayyub al-Ansori barokatin nakotu maka semangsa-mangsa nokok nyampe gitu ya ila babi dari Abi Ayyub maring lawang umahe Abi Ayyub al-Ansori barokatin nakotu mangka mendek ya mangka mendek anakoh apa onta. Jadi onta Rasulullah ketika Rasulullah datang ke Madinah, orang-orang kaya itu banyak yang memegang kendalinya onta supaya mampir ke rumahnya, rebutan, ya, rebutan. Sementara ada seseorang yang hatinya sedih, seandainya aku seperti mereka, orang kaya, punya kekuasaan, maka Rasulullah akan saya hampirkan ke rumah, Rasul datang ke rumah saya gitu. Hanya dia merasa diri ketidakmampuan sehingga ya tinggal melihat dan sedih yang ada. Akan tetapi ketika Rasulullah mendatangi rumah Abi Ayyub An-Ansori, nah onta tadi yang tadinya tidak mau duduk, begitu di depan rumah Abi Ayyub Al-Ansori duduklah onta itu. Faja'alu yang khasunaha falam takut, maka tumandang ya kaben ya rojul yang khasunaha iku pada nangekaken ya kabeh iku nangekaken ya kabeh ing onta falam takut maka orang ngadeg ya onta. Oh yuk digusur-gusur pentangi onta, orang tangi-tangi nggak mau berdiri itu onta, duduk aja depan rumah Ayub. Panajala Jibril alaihissalam maka turun sapa malaikat Jibril alaihissalam faqala maka ngucap ya Jibril anzil huna temurun sira huna dalam kene fa innahu tawaddu'un lillahi hina nazalta ala babil Madinah. Maka setuhune Ayub tawaddu'un iku wong kang tawaddu lillahi karena Allah hina nazalta ing waktune liren sira ala babil Madinah ing atase lawang Madinah. Jadi Nabi diperintah turun oleh malaikat Jibril pas di depan rumah Ayub Al-Ansori, orang yang merasa sedih tadi ya, yang miskin gitu. Kenapa? Karena merasa tawadhu, rendah diri. Sementara orang-orang yang narik-narik onta itu merasa dirinya punya sesuatu yang bisa membanggakan Rasulullah, sehingga semua meminta Rasul untuk mendatangi rumahnya. Tapi ontanya tidak mau, onta Rasul maunya ke rumah Ayub yang orang yang tidak mampu apa-apa itu. Tani nasu Wakaran nasu wazayyanu diyarahum, lan teman-teman sapa manusia wazayyanu lan memaesi ya anas diyarahum ing sakai umahe anas. Oh semua menghias rumahnya ya, dihiasi, dicat segala macam
supaya diampiri Rasul. Wa qalu lan ngucap ya nas yazidu Rasulullah bidarina, manggon sapa Rasulullah ing dalam umat kita. Jadi berharap mereka disambangi oleh Rasulullah sehingga dihias rumahnya. Wa anna Aba Ayyub al-Ansori qala fi nafsihi inni rajulun faqirun. Dan setune Abi Ayyub al-Ansori iku ngucap ya Abi Ayyub fi nafsi ing dalam dewek Abi Ayyub, inni rajulun faqirun, setune isun iku lanang kang fakir. Min aina yakunu li qadra indallahi hatta yanzila Muhammadun fi dari. Saking endi anane iku kedua isun, saking endi anak iku kedua isun qadra indallahi, apa derajat qadrun apa derajat indallahi munggu Allah hatta yanzila sehingga manggon Muhammadun sahabat Muhammad bidari tinggal rumah isun. Jadi ketika orang menghias rumah Abi Ayyub, dia ngomong sendiri ya, aku ini adalah orang fakir. Seandainya aku tidak fakir mungkin sama seperti mereka, menghiasi rumahnya segala macam. Kalau orang fakir sehingga tidak bisa berbuat apa-apa, bagaimana Rasul akan mampir ke rumah saya, kata dia. Dalam hati dia itu ngomongnya. Sementara derajat aku ini lebih rendah daripada mereka. Fa'anjalallahu nabiyahu bidarihi litawadu'i, maka manggonakan sapa Allah nabiyahu ing nabine Allah bidarihi ing umahe Ayyub litawadu'i, karena tawadune Ayyub. Tuh akhirnya Allah menempatkan Nabi Muhammad di rumahnya Ayyub yang fakir itu. Yang sama sekali dia tidak berpikir akan mampir ke rumahnya karena merasa gitu ya, merasa tidak layak untuk diampiri oleh seorang Rasul. Tapi faktanya apa? Faktanya Nabi Muhammad justru singgahnya di rumah Ayyub al-Ansori, seorang yang fakir itu. Ruya an Wahab bin Munabbih anau qol, dan riwayat saking Wahab bin Munabbih anau sunne Wahab qala iku dikena ya Wahab, kana rajulun fi bani Israil abdallah ta'ala sab'ina sanatan. Ana sapa rajul fi bani Israil ing dalem bani Israil, abadallah iku nyembah ya rajul Allah ing Allah taala sab'ina sanatan kelawan 70 tahun. La yafduru illa minasanati ila sanah, kang ora buka ya si rajul illa minasanati angin saking tahun ila sanah tumaka maring tahun. Jadi ibadah kepada ada seorang dari Bani Israil yang ibadah menyembah kepada Allah 70 tahun, dia puasa 70 tahun tidak pernah buka kecuali bukan setahun sekali. Tumasallallahu ta'ala hajatan, kari-kari ngendak meminta isi rajul Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala hajatan ing hajat ing kebutuhan. Jadi merasa dirinya sudah ibadah 70 tahun, bahkan puasanya pun bukannya setahun sekali. Dia memohon kepada Allah akan kebutuhannya. Falam yakti hajatahu, maka orang nekani ya Allah hajatahu ing hajat si rajul. Tapi Allah tidak memberikan apa kebutuhan yang diminta oleh si rajul itu. Faqala, maka ngucap ya rajul, lau kanat laka manzilatun indallahi ta'ala laqad Allahu hajataka. Lamun anak ikut keplaka kedua sih manzilatun apa derajat indallahi indal sanding Allah Ta'ala laqad ya mangka yakin nekani sapa Allah hajataka ing hajat sira. Fa anzalallahu ta'ala malakan, mangka nurunakan sapa ta'ala malakan ing malaikat. Orang ngucap malaikat lahu kedua rajul, ya ibna Adam tawaddu'uka al-ana afdalu indallahi ta'ala min ibadatika sab'ina saratan. Jadi malaikat, hei Bani Adam, tawaddu'uka utawi rendah diri nesira al-ana ing dalam iki afdalu iku luwih utama indallahi ta'ala munggu Allah ta'ala min ibadatika setenimbang saking ibadah sira sab'ina sanatan 70 ing kelawan 70 tahun. Jadi rendah diri itu ternyata lebih utama
ketimbang ibadahnya orang yang 70 tahun itu. Wah, kalau rendah diri baik ya salah itu tahun itu jauh lain itu. Tahu ngeunah baik. Adun nih mah. Doang kieu. Man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Sadil man mengucapkan la ilaha illallah jelema ka masuk surga. Selain Allah bae salat itu sepuasan teulah tu lagi. Ya. Bisa. Faqadallahu hajataka li tawaddu'ika ilaihi. Maka nekani sapa Allah hajataka ing hajat sirah li tawaddu'ika karena tawaddu'ne sirah karena rendah diri sirah ilahi maring Allah. Jadi awalnya rajul yang ibadah 70 tahun itu selalu minta kepada Allah kebutuhan tapi tidak pernah Allah berikan. Kenapa? Allah belum sempat memberikan apa kebutuhan mereka yang 70 tahun ibadah itu. Karena dalam hatinya terlintas kesombongan. Masa iya sih saya yang ibadah 70 tahun ini minta apakah Allah memberikan saya gitu. Jadi ngerasa dirinya tukang ibadah. Nah, merasa tukang ibadah ini adalah merupakan satu kesombongan. Kasihan lagi. Merasa dirinya tukang ibadah. Kata mati ulama tuh, aing jadi ulama cenah. Lain ngajar alif-alifan lain jadi ulama. Itu sombongan itu. Ya, kesombongan. Ya udah kayak wong wingi ka, sampai umroh sepisan kan celuk menang bae. Mang Udin naping di jodoh. Di jodoh bae. Sah menang bae. Wah, jadi haji kan baca haji bae. Jadi bae kan bilang. Ponong dia haji kita. Iya, dia suruh Ka'bah dorong. Kita masuk ke Ka'bah larang kok bos ya. Nabi tidak menghargai kita. Umroh ke haji kita jadi siapa ya umroh haji? Haji cilik. Ya, macam-macam. Jadi akhirnya ketika dia terlintas dalam hatinya, oh berarti Allah belum memberikan apa yang saya minta itu. Mas, ronde mas gitu. Mungkin saya ini sombong. Mungkin saya ini sombong. Mas, Kalau Allah memberikan derajat ke saya, pasti Allah berikan. Akhirnya minta lagi baru diberikan oleh Allah. Setelah dia sadar bahwa apa yang selama ini dia pikirkan itu adalah kesombongan, baru diberikan kebutuhan oleh Allah. Iya. Fa'tabiru ya ulil albabi mangka ngalap contoh sira kabeh ya ulil albabi wong kang anduwene akal sempurna. Nah, dari cerita ini, dari kisah ini kita dituntut untuk memberi mengambil pelajaran dari cerita ini bahwa kita tidak boleh sombong. Wa kunu minal mutawaddi'ina lan ana sira kabeh minal mutawaddi'ina iku saking wong kang rendah diri kabeh. Waruya an Ka'bil akhbari an al-qolan dan dewan saking Ka'ab al-akhbar anau setune Ka'ab qola iku mendika ya Ka'ab Allah ta'ala ila Musa alaihi salam faqala ya Musa atadri lamma taqattuka kullama bila wasitatin ngawahyoni sapa Allah ta'ala ila Musa maring Musa alaihi salam faqala maka ngucap ya Allah ya Musa he Musa atadri anak ngerti sira atau weruh sira lima ittakhadtuka kedua barang kang ngalap isun kaing sira
kalimat wong kang den ajak ngomong kalaman wong kang den ajak ngomong. Tahu nggak kamu bahwa kamulah orang yang aku ajak bicara, kata Allah, bila wasitotin kelawan orang perantara. Jadi Nabi Musa itu ngobrol langsung dengan Allah tanpa perantara, ngobrol. Keren. Apa ngobrol hanya mendengar suara atau apa? Allah lebih suara. Kalau Musa Nabi masih hidup, saya tanya di Musa ini. Silakan ya. Konon bewes, yakin kita yakin, sekalipun kita tidak tahu, tapi harus diyakini. Dan kenapa kita harus yakin? Ini adalah bagian daripada akidah. Qala ngucap ya Musa, kata Musa, anta alamu bidzalika ya Rabbi. Utawi Tuhan alamu iku luwih uningan bidzalika kelawan mengkono-mengkono ittahad ya Rabbi pangeran Yesus. Allah lah yang lebih tahu, Tuhan yang lebih tahu dengan hal itu. Qala Allah Ta'ala inni nazartu fi qulubi ibadi. Setune isun nazartu iku ningali isun fi qulubi ibadi ing dalem pira-pira atine hamba isun. Jadi Allah memperhatikan apa yang terdapat di dalam hati hambanya. Makanya innallaha la yanzuru ila suwarikum bal yanzuru fi qulubikum. Allah tidak memperhatikan bagaimana rupamu, pakaianmu, akan tetapi Allah memperhatikan, melihat apa yang terdapat dalam hati. Gitu. Wong wadon ayu lah. Tapi artinya bosok beruh Allah. Ana maning wadon sing jorek artinya bosok beruh. Panas tuh aku. Jorek. Udah jelek hatinya busuk lagi. Parah. Penting hatinya bosok ya. Ngaji parah. Anak lamo dan aneh lah istilahnya. Lamun duren mah ibarat duren wong ayu atine bosok iku duren mateng konku ya. Cuma wiji gede kulitnya tipis. Anak lamornya lumayan, dijilat-jilat lumayan. Tapi betonnya kan waduh harim jauh. Nah maning wis bosok betonnya gede. Lah kelamornya bisa nah itu. Ya. Jadi Allah melihat hati kita. Falam arokol bal asadda tawadu'an min qablika. Maka orang ningali isun dari Allah kolban ing siji ati asadda kang luwih banget tawadu'an tawadune min qablika saking sedulung sirah. Jadi dari nabi ke nabi terus ke Musa itu ya, ke Nabi Musa tidak ada hati yang paling tawadu di antara nabi-nabi lain sebelum Nabi Musa. Makanya Allah langsung ngobrol langsung tanpa perantara dengan Nabi Musa. Gitu. Walihada kalam tuka, maka karena iki tawadu kalam tuka ngobrol isun ka ing sirah. Maka karena inilah Allah ngajak ngobrol langsung dengan Nabi Musa. Wakila inna sittata asya'a tawadu'at lillahi ta'ala farafa'aha baina amtaliha. Lan den ucapaken apa setuhune 6 pira-pira perkara tawadu'at iku tawadu ya 6 lillahi karena Allah ta'ala farafa'aha maka ngeluhuraken ya ing 6 ya, ing 6
baina amkalia ing dalem antara pira-pira contone nenem awaluha anallaha auha ilal jibal kulliha utawi awal nenem iku setune Allah auha iku ngawahyoni ya Allah ilal jibali maring sakahe gunung kulliha sakabeh gunung faqala maka ucap Allah inni ajlisu safinatan nuhin wa man ma'ahu minal mu'minina ala jabalin min kunna setune isun iku ngelungguhaken isun safinatan nuhin ing peraune Nabi Nuh wa man maha lan ing wong kang tetep sertane Nuh minal mukminin saking wong mukmin kabeh ala jabalin ing atase gunung min kunna saking sira kabeh pas fasa mahat mangka gumedhe ya gunung eta kabarotil jibalu tegese gumedhe apa gunung kulluha sakabeh gunung wa tawalat lan peduhur-duhur ya gunung. Jadi begitu Allah mewahyukan kepada gunung, hai gunung, nanti perahunya Nuh itu dengan orang-orang mukmin itu akan tempat kepada kalian. Waduh, gunung peduhur-duhur muncul ya, menawi ning kita jadi gunungku. Akhirnya gunung duhur, gunung karat duhur mana? Ayo, anak pengen ditempati perahu Nabi peduhur gunungnya. Nah, gunung-gunung urip ya, urip. Wah, itu. Watawadu al jawadi lan andap asor apa jawadi gunung jawadi arane gunung jawadi nana ya arane gunung jawadi arane ku atau jiwadi aljudi kan ala alipe ya watawadu al judi lan andap asor apa gunung judi arane waduh gunung judi gunung jud arane kok gunung judiku andap asor liane peduhur-duhur deke warna rumah sakit apa pakola lan ngucap ya aljud min ayna yakunu li qadrun hatta yajlis Allah ta'ala safinatan Nuhin alaihi salam alayya saking endi anane ikut kepada isun qadrun apa derajat hatta yajlisa sehingga melungguhaken hatta yajlisa digawe anu hatta ajlas yajlis hatta yajlisa sehingga melungguhaken sapa Allah ta'ala safinatan Nuhin alaihi salam peraune Nabi Nuh alaihissalam alaihi isun jadi gunung Jud nggak mungkin Allah menempatkan perahu Nabi Nuh ini kita nggak mungkin karena derajat saya lebih rendah daripada mereka mereka cepat tinggi-tinggi gunung gitu para Allahu fawqal jibali kuliha maka ngangkat atau ngeduhurakan ya maka ngeduhurakan hu ing gunung Jud sapa Allah fawqal jibali ing kelawan ya fawqal jibali kelawan duhure gunung kelawan seduhure gunung kuliah sekabeh gunung akhirnya yang tadinya paling rendah tuh gunung Jud itu dengan dia ngomong lah nggak mungkin gitu Allah menempatkan perahu Nabi Nuh ke saya paling rendah di antara mereka bisa merumah sabain lah gitu tiba-tiba Allah meninggikan gunung Jud itu di atas gunung-gunung yang lain Bakaror safinata lan netepaken ya Allah as-safinata ing perahu alaihi ngatasi gunung Jud ditawaduni kelawan sebab tawadune gunung Jud akhirnya Allah menempatkan perahu Nabi Nuh di atas gunung Jud. Kenapa itu? Karena sebab rendah dirinya gunung Jud. Gitu. Jadi intinya orang yang rendah diri itu pasti akan diangkat oleh Allah derajatnya. Mana hadisnya? Man takabbaro pada Allah
Waman tawadoa rofa'ahu Allah. Atau waman tawadoa rofa'ahu Allah, waman takabara wadoa Allah. Barang siapa orang yang merasa dirinya rendah diri, maka Allah akan angkat derajatnya. Waman takabara, dan barang siapa orang yang takabur, yang sombong, wadoa Allah, maka Allah akan menggulingkan, ya, akan merendahkan derajatnya. Gitu. Dalil hadis itu. Prabowo sombong rendah hati. Ya. Kalau aku jadi presiden, orang hati terus balik. Kalau Jokowi harus pakai efek Jokowi. Ngomongnya rendah diri aja Jokowi. Orang muluk-muluk, hati orang banget. Ya. Tuh, itu jelas itu dalil. nyaka ya. Itu mudik pulang kampung. kama qala Allah taala fi surat Hud, kayak barang kang wis ngucap sama Allah taala dalam surat Hud. Wastawat ya. Istaqarra lan netepi istaqarra tegese netepi ya safina ya perahu tetep safina gunung apa perahu Nabi Nuh itu nana di gunung Jud sampai sekarang nggak tahu Jud di mana apa Budi Rau bola ala Judi ingat atas gunung Jud Ayo sekolah. wahwa jabalun itu diwarai ingin nangis ya pak ogat wahwa jabalun di ardil jazirah di korbil mausil lan wae gunung Jud iku gunung ing dalam bumi jazirah di korbil mausil kelawan parke tanah Mosul di Mosul di mana Mosul? Sarok Di Mosul kan ada negara Mosul ya? Kota Mosul di mana kota Mosul? Di Jazirah Arab kan? Tengah. Di Mosul. Rasanya si bahu bukan Mosul. Ngerti genjer. Eceng gue udah ceng. Mosul ya, di Mosul. Irak ya? Iya benar sekitar situlah. Di Jazirah Arab di Korbil Mosul dekat tanah Mosul. iya kebudi. Pakola fil jibal maka ngucap apa gunung ya Rabbana lima fadol tal aljuda alaina wa huwa asgharuna. Jadi gunung yang lain yang sombong-sombong ke gunung kau. Ya Rabbana pangeran isun. Lima fadol tak karena apa fadol tak ngumpuli Tuhan ngumpulakan Tuhan. Karena apa ngumpulakan Tuhan aljuda ing gunung Jud alaina ing atas kita. Bahwa asgharuna lan wayajud iku luwih cilik-cilik ke kita. Kenapa Tuhan menempatkan perahu di gunung Jud? Padahal gunung Jud itu adalah lebih rendah daripada kita. Jere gunung sing sombong. Faqala Allah maka ngucap sama Allah innahu tawadu'un li. Innahu tawadu'a li wa antum takabbartum. Ya Tuhan. Jadi Allah innahu setuhune gunung Jud tawadu'a iku rendah diri ya Jud li maring isun. Wa antum takabbartum lan utawi sira kabeh takabbartum iku gemedhe sira kabeh. Wah. Kenapa saya menempatkan ke gunung Jud? Karena gunung Jud adalah salah satu gunung yang merendahkan diri. Sementara kalian sombong-sombong gitu. Wa haqqa alayya annaman tawaddu'a li rabbatuhu. Maka hak alayya yang atas isun jadi Allah annaman apa setune wong tawaddu'a kang tawaddu ya wong limaring isun rafa'tuhu mangka ngangkat isun ing siman itu ya. Wa man takabbara alayya wadatuhu lan sing sapa-sapa takabur ini Allah yang ngomong langsung barang siapa yang takabur ya siman alayya ing atas isun wadatuhu maka mingsorakan ngerendahaken ya Allahu ing siman tuh.
Akhirnya direndahkan oleh Allah, padahal dia udah tinggi-tinggi. Ya, seperti tadi ketika Rasulullah datang ke Madinah, orang yang merasa punya duit itu menghiasi rumahnya supaya mewah, supaya dilihat oleh Rasulullah. Kemudian Rasulullah bersinggah di situ, ternyata tidak. Malah yang didatangkan Rasulullah adalah rumah yang jelek. Ya. Tapi penghuninya rendah diri, namanya Ayub al-Ansari. Gitu. Ini contoh. Wasani Allah Ta'ala ilal jibali kuliha faqala. Kanu tek ngapindo iku wahyu disapa Allah Ta'ala ilal jibal maring jibal gunung kuliha sakabeh jibal faqala maka ucap Allah ini mukallimun alaikunna abdan min abdi. Setune isun mukallimun iku wong kang ngomong alaikunna ing atas sira kabeh abdan ing kaula min abidi saking kaulane isun. Pasamahtu pasamahat maka gumede ya jibal. Takabur maning bah. Takabaratil jibal tegese gumede apa gunung kuluha sakabeh gunung. Illa turosinaa angin gunung Tursina. Turisina kan. Ya. Gunung Turisina. Nah, seperti gunung Turisina. Fa innahu tawaddu'un lillahi. Maka setune Tursina iku tawaddu iku rendah diri lillahi karena Allah. So digawe anu beda, digawe maka setune ngungsur tawaddu iku rendah diri ya Tursin lillahi karena Allah Ta'ala faqala maka mengucap ya Allah man ana hatta yukallimallahu alayya abdan min ibadi utawi sapa wonge iku isun sehingga ngomong sapa Allah alayya ngatas isun abdan ing hamba ing kaula min ibadi saking kaulane Allah. Walidzalika maka karena mengkono tawaddu kanal kalamu bainahu wa baina Musa alaihissalam ala tur. Maka karena mengkono tawaddu ana al kalamu apa omongan bainahu ing dalam atau obrolan ing dalam antaranya Allah wa baina Musa dan antara Nabi Musa alaihissalam ala turi ing atase gunung Tur. Jadi gunung Tur itu tempat Allah ngobrol dengan Nabi Musa. Kenapa ditempatkan di situ? Karena gunung Tur adalah salah satu gunung yang rendah diri saat itu. Pasal itu Allah ila samaki kulli. Lan utawi kang kaping 3 iku nglayoni sapa Allah ila samaki maring iwak kulli sakabeh iwak. Jadi diumumkan ya, oh iwak. Pakola maka mengucap ya Allah, ini mudkhilun Yunusa bibat niwahidin bin kunna diumumkan, hai para ikan ini mudkhilun setune isun mudkhilun iku wong kang manjingaken Yunusa ing Nabi Yunus bibat niwahidin bin kunna ing dalam wetenge kang suwiji min kunna saking sira kabeh. Kata Allah, aku akan memasukkan pada kalian Nabi Yunus. Bukan sira pengen ngerasain Nabi Yunus, tapi dia akan sira. Patakabar kulluha maka gumede ia sama kulluha sebagai sama kabeh laut. Ila sama katan wahidatan angin sama kang suwiji, angin iwak kang suwiji. Ada satu ikan yang tidak takabur. Waqalat dan ngucap ia sama katan wahidatan man ana hatta yaj'alallahu ta'ala batni wi'a nabi iku sapa utawi isun sehingga ngadadekaken sapa Allah sehingga ngadadekaken sapa Ta'ala bat ing weteng isun wi'a nabihi ing wadahe nabine Allah ing wadahe nabine Allah. Siapa ya gitu yang Allah akan jadikan tempatnya Nabi Yunus itu. Jadi tidak kemudian wah kita kayak editor
kita mah hebat iwake, kita mah hebat. Ternyata ada satu ikan yang siapa yang akan tempat oleh Allah. Sementara aku nih begini ya, rumah saja kita mah. Tadi orang apa rumah saja. Para Allahu maka ngangkat haki sama kata wahidatan. Allah subhanahu wa ta'ala memuliakan ya Allah haki sama kata wahidah bitawadu'iha kelawan suka merendah dirinya sama kata wahidah. Jadi Allah mengangkat derajatnya, Allah memuliakan kepada ikan yang satu tadi. Farabi'u Allah ta'ala ila tuyuri kulliha lan wahyu disapa ta'ala ila tuyur maring kira-kira manuk kulliha sekabeh manuk. Faqala maka ngucap ya manuk, ya Allah ini wadi'un saroban fi ahad bi'idakun nabihi sifaun linnas. Setune isun wadi'un iku kang manggonaken saroban ing minuman. Di Allah akan menempatkan satu minuman bi'idakun ing dalam salah sira kabeh bihi sifaun iku tetep bihi dalam sarob sifaun linnas utawi obat linnas paling manusia untuk kedua manusia. Kata Allah, hai manuk, aku akan menempatkan satu minuman di mana minuman itu merupakan satu obat untuk manusia. Kata kabarat tuyur, maka gumede, maka sombong apa kira-kira manuk. Sombong. Kulluha sekabeh manuk. Illa nahla angin tawon. Angin tawon. Bainaha qolat maka setune nahal tawon qolat iku menika tawon man ana hatta yadu'ahu fi iku sapa wonge utawi isun sehingga manggonaken Allahu ing saraf fi ing dalam isun. Nah, siapa saya Allah menempatkan obat itu kepada diriku, siapa saya yang merasa dirinya tidak punya kemampuan apa-apa, tidak punya derajat apa-apa. Akhirnya apa? Para Allahu wa do'ahu maka ngangkat hati nahal sapa Allah wa do'ahu dan manggonaken ya Allahu saraf fiha ing dalam nahal bitawadu'iha kelawan serta berendah diri nahal. Akhirnya Allah menempatkan satu minuman obat itu bukan ke burung tapi ke tawon, disebut madu. Ya, jadi manuk mah orang bisa, tapi tawon. Madu itu adalah sesuatu yang diminum oleh manusia. Di situ mengandung obat. Karena madu itu enak obat bagi manusia. Tapi lamun madu di jauhan itu masih berapi. Pernah baca. Oleh. Madu itu enak. Madu juga enak. Bila mencoba-coba bawa madu ke rumah tanpa botol, repot urusan. Jelas. Wal qamisu Allah Ta'ala ila Ibrahim alaihissalam. Dan dengan ping 5 itu wahyu Allah Ta'ala ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim alaihissalam faqala ma ucapi Allah man anta iku sapa utawi Tuhan. Qala anal khalil. Utawi ngucap ya Ibrahim anak khalil utawi isun iku al khalil. Faqala li Musa alaihissalam dan ngucap sapa Allah li Musa maring Nabi Musa alaihissalam man anta iku sapa utawi Tuhan. Qala ana al-kalim. Ngucap iya Nabi Musa ana utawi sun al-kalim iku wong kang den ajak ngomong. Faqala li Isa alaihissalam lan ngucap sapa Allah li Isa maring Nabi Isa alaihissalam man anta qala ana ruh. Iku sapa utawi sira ngucap iya Nabi Isa ana ruh utawi sun iku ruh. Faqala li Muhammadin alaihi wasallam dan ngendika ya Allah maring Muhammad alaihi wasallam man anta iku sapa utawi sira qala anal yatim utawi isun iku anak yatim. Liane hebat. Ibrahim takut anak ini siapa? Saya Khalil.
Nabi Musa ditakoni, Anda siapa? Saya Al-Kalim. Nggak bisa. Ente siapa? Anak Ruh. Muhammad tanya, Anda siapa? Saya bocah yatim. Farafa'allahu darajatahu ala sairil anbiya. Maka ngangkat sapa Allah darajatahu ing derajat Nabi Muhammad ala sairil anbiya ing atasnya sekarene kira-kira nabi. Maka itulah Allah mengangkat derajat Nabi Muhammad di atas derajatnya para nabi yang lain. Kenapa? Karena rendahnya Nabi Muhammad. Yang lain menyebut titel. Anda siapa? Saya gubernur. Anda camat. Anda lurah. Dia naon? Ayo hati-hati dia. Aduh. Nah, ini apa? Allah ngangkat derajat Nabi Muhammad di atas derajatnya yang lain. Kama qala Allah Ta'ala kayak barang mengucap Allah Ta'ala wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Dan yakti mengko besok ngewehi, dan yakti besok mengko bakal ngewehi ka ing sira rabbuka sapa pangeran sira fatarda maka ridho sira. Wasadisu al mu'minul ladzi tawaddu'a lillahi bisujudi wa tauhidi fa'akramahullahu bi anna saraha sadrihi lil islam. Lalu kaping 6 al mu'minu iku wong mukmin alladzi tawaddu'a kang rendah diri ya alladzi bisujud maring Allah bisujudi kelawan sujud wa tauhidi lan tauhidakan fa akramahullahu maka memuliakan hu ing si mukmin sapa Allah bi an syaraha sadrahu kelawan yeta ngejembarakan ya Allah sadrahu ing atine mukmin lil islami maring Islam bahwa ala nurin min rabbihi maka waya si mukmin ikut tepi ngatasé cahaya min rabbihi saking pangerane mukmin. Intaha rampung ya riwayat. Terus nafsu nafsu rokok dikit lah. Yo siap dikit tolong gratis ya. Terus kendor. Kendor. Badan pantai ya, Pak. Mas banyak ada. Belum mau. Hah? Ada bol, kan? Ya. Dia hasil di sekolah itu belum baru usaha menang. Kenapa berkebun? Memang belum kebiasaan mah ini sih. Bisa kita tahan. Kita berkebun. Konon baik begini konon terus. Dia konon. Coba sih kita. Dia kan. Coba sih kita. Dong kita digegar. Kita ganjil lagi. Bisa kita gilir. Aja. Wih. Ngomong. Para Arab itu mau itu penyakit wajib kan. Ada namanya pas. Ya Allah, gitu orang lain. Mari. Ini cepet cara mandi. Bicara mana? Bicara mana? Kebonar apa pun? Apa sih? Kebonar apa? Apa sih? Masa apa kebon?
biasa Jalan Sejam wes. Ala malaki misro. Ala maliki. Manjingnya utawi manjing Nabi Ibrahim alaihissalam ala maliki misro ingat saya raja Mesir. Fakisatuhu anna Ibrahim alaihissalam lamma ja'alallahu lahun naro bardan wa salama. Dan utawi kisah dukhul Ibrahim anna Ibrahim iku setune Ibrahim alaihissalam lamma ja'ala iku semangsa-mangsa ngadadekan sapa Allah lahu ke Ibrahim anaro ing geni bardan ing adem wa salaman selamat. Mengisahkan Nabi Ibrahim ketika itu Ibrahim dibakar tapi apinya terasa dingin panas, itu selamat. Kosodan nahwa misro neja ya Ibrahim ing arah-arah Mesir, jadi menuju Mesir. Fakola maka ucap Ibrahim ini dahibun ila Rabbi sayahdi. Maka ucap ya Nabi Ibrahim setune isun dahibun iku wong kang lunga ila Rabbi maring pangeran isun sayahdina. Maka saya dini maka nuduhaken ya Rob ni isun pada aba ma'a zaujatihi Sarota alaihissalam lan lunga sapa Ibrahim ma'a zaujatihi serta rabine Nabi Ibrahim sapa Sarota tegese sisi Sarot alaihissalam. Jadi Nabi Ibrahim menuju negara Mesir bersama istrinya. Fakila lagu maka diucapkan lagu kepada Ibrahim inna fi misra malikan zaliman yahudu azwajan nasi dulman parah. Setuhune ing dalam negara Mesir malikan iku raja zaliman kang zalim. Inna fi misra setuhune iku tetap ing dalam negara Mesir malikan sapa raja doliman kang dolim yahudu azwajan nas kang ngalap ya malik ya si raja kang azwajan nas ing rabine manusia dulman kelawan aniaya. Jadi orang kalau ngedeng rabine wong sing ayu men sikat ke raja parah gitu ya, raja parah berpikir Parah. yang ke raja rabi wong ayu woi rabi sapa ayu kan gak nih Meloni. laki marah mau dari dan Pun. sadis itu ada raja bergolongan walau fikul itorikin isarun dan ikut tetap lahu kedua malikan raja fikul itorikin dalam saban-saban dalan isarun apa atau utawi petugas. Setiap gang, setiap penjuru ada petugas yang menjaga. Satpam lah ya, kalau sekarang satpam. Wa kana Ibrahim alaihissalam wa yuran. Dan anak sapa Nabi Ibrahim alaihissalam wa yuran iku wong kang akeh cemburu nek pencemburu berat Nabi Ibrahim. Ibrahim pun wong cemburu wong. Wa kana saratu min ajmalin nisa'i lan ana sapa Siti Sarah min ajmalin nisa'i iku saking ayu-ayune wong wadon. Oh cantik Sarah. Nabi Ibrahim pun pang ayu-ayune wong wadon saat itu. Lah kemana bang ayune Bidadari. Nabi ya Rabu Nabi Ben. Cumurilah. Ata lam yakun laha fi zaman itu. Malah orang anak lah kedua Sarah fi zamaniha ing dalam zamannya Siti Sarah naudhirun apa wong kang madani.
Jadi tidak ada yang menyamai kecantikan Siti Saroh saat itu. Fa'akhadha Ibrahim alaihissalam sundukon, maka ngalap sapa Ibrahim alaihissalam sundukon ing peti adkhala bihi kang manjingaken ya Nabi Ibrahim bihi ing dalam peti Sarota alaihissalam ing Siti Saroh alaihissalam. Saking wedine pokan di cukup uang, dilirik uang sampai Siti Saroh banyak kan peti. Kerosak ya. Wih, Nabi Ibrahim ini benar-benar. Gitu tuh bawa majikan mata rasa ikan gelis belum pangan asupun ke peti bawa. Aduh, subhanallah. Wa wadoa Ibrahim alaihissalam al kofla ala sunduki dan menggunakan sapa Nabi Ibrahim alaihissalam al kufla ing gembok ya. Ala sunduki ing atas peti. Jadi wis di peti ini digemboki man ya. Kunci. Waduh, benar bisa ambek kan ya. Ini pasti dia mau siapakan lah bebolongan aneh. Ngambek. Wa hamalaha alal ba'iri lan ngegawa ing mas Siti Saroh alal ba'iri ing atase onta. Jadi seperti itu digawa karo onta. Wa qasodan nahwa Misra lan neja ya Nabi Ibrahim ing arah-arah menuju Mesir. Falamma wasala ilal asyari sa'ala minhu al-maksad, maka semangsa-mangsa tu Mekah ya Nabi Ibrahim ilal asyari maring penjaga kan, maring penjaga satpam lah ya. Sa'ala maka tetakon ia si Asyar minhu saking Ibrahim al-maksad ing netepi netepi panggonan atau ing meneng boleh. Jadi begitu ditanya apapun digawa meneng mari cekeli begitu ya. Anu seperti itu meneng bae Nabi Ibrahim. Wa aroda fathas sunduki dan ngarapakan dia asar dan ngarapakan dia asar ya tangga fathas sunduki ing ngebuka peti. Jadi menghendaki peti itu dibuka oleh satu Pak Abah, maka nolak ya Ibrahim. Weh ulah weh dibuka weh naon di jerona ulah siap naon nu aing ieu cenah. Bala biatruku hatta ja'a ma ahwanihi, maka orang ninggal hu ing Nabi, maka orang ninggal ia si Asar hu ing Ibrahim hatta ja'a, sehingga teka ia Asar ma ahwanihi sertane sakehe batur-bature atau bala-balane Asar. Jadi akhirnya semua penjaga-penjaga itu datang, ada apa ini, terus kita kabar sing foto-foto apa pepatah sunduk lan ngebuka ya Asar asunduk peti, akhirnya terpaksa dibuka juga. Faro'a sarota data jamalin pakamali, maka ningali ia si Asar ka Saroh inisial Siti Saroh data jamalin kang anduweni ayu pakamana sempurna, sudah cantik sempurna. Wih ayu Pakola li Ibrahim alaihissalam, maka ngucap ya Asar li Ibrahim maring Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian si Asar itu si satpam tanya kepada Ibrahim, hadihi zaujatuka, utawi iki wadon zaujatuka iku rabi tuan. Qala ngucap Ibrahim, iya ukhti, jadi Nabi Ibrahim utawi iya si wadon, ukhti ikut dulur wadon isul, orang dia kurang yuk. Qala al-dunnuha tasruhu il maliki, ngucap ya si Asarka al-dunnuha nyana isun ha ing ing Saroh, ing Saroh
tasluhu iku patut ya saroh lil maliki kedua raja. Jadi kata Satan, wah ini cantik bener, cocok untuk raja aku. Woi, sebab lamun si penjaganya kawan dan ayu lupai ke rajanya. Oh, wah cocok pasti gelem raja. Segini cantiknya. Akhirnya dibawa ke saroh. Fadahabu bisarota radhiyallahu anha ilal maliki. Maka lunga ia si asarka bisarota kelam ngegawa di saroh radhiyallahu anha ilal maliki mariran raja. Akhirnya Siti Saroh dibawa oleh satong-satong penjaga tuh ke raja. Wih pendial. Woi raja. Wong ayu ke. Wa rafa'allahu an Ibrahim alaihissalam al-hijabah hatta ra'a sarata min kharijil bait. Lan ngilangaken sapa Allah arane karo Nabi kumya. Lan ngilangaken sapa Allah an Ibrahim saking Ibrahim alaihissalam al-hijabah ing aling-aling. Padahal itu Siti Saroh sudah dibawa ke dalam istana. Tapi Allah membuka hijab bagi Ibrahim. Ya, sekalipun di dalam istana terhalang oleh beberapa tembok, tapi Ibrahim bisa diperlihatkan oleh Allah dengan Siti Saroh. Sedalam apa yang dilakukan oleh raja terhadap Siti Saroh. Hatta ra'a sarata min kharijil baiti, sehingga ningali ya Ibrahim ning Siti Saroh min kharijil bait saking jabane Umar. Jadi Ibrahim melihat Siti Saroh dari luar istana rumah raja itu. Faqasadal maliku nahwa sarota, maka neja sapa raja nahwa sarota ing arah menuju Saroh. Woi raja teka anak Saroh. Ya raja wa madda yadahu ilaiha, lan nguluraken ya si Malik, lan nguluraken ya si Malik ya tahu ing tangane Malik ilaiha maring Siti Saroh. Maksud kon, woi disambut ya. Sini. Kaya bisa ya tuh mangka kempleng. Ya tuh apa tangane raja. Warijlu dan sikile raja. Bang harus dijemput, harus disambut, harus ditarik ke Siti Saroh. Tangannya kempleng, sikile cengkeng, nanti terus mendadak. Setruk kita aja. Woi, atuh Nabi kan diganggu ya. Setruk mendadak, pelengar. Macam. Waduh, kakola al-maliku, maka ngucap sama raja, innaki imro'atu sahiratin. Ayat bisa jadi. Warijli ya. Ai pasti ya di warijli. Oh ya? Ora. Maka ucap Malik innaki setune sirah wadon imro'atun iku wadon sahiratin kang tukang sihir. Menyangka Siti Saroh itu sebagai tukang sihir. Aibasi ngemplengaken sirah ya di ing tangan isun warijli dan sikil isun. Berarti Anda ini tukang sihir ya. Ini bisa tangan saya bisa nggak bisa bergerak nih, kaki juga nggak bisa bergerak. Pola ngucap ya Saroh, ma anak bisa khirotin. Orang anak utawi isu bisa khirotin iku tukang sihir. Walakinni ruh zauju khalilillahi, tetapi ne isu iku rabine khalilillah, kekasih Allah. Siti Saroh, saya bukan penyihir, tapi saya istrinya Nabi. Pada'a alaiki. Pada'a alaika. Pada'a alaika. Maka ngedoa ya Khalilullah alaika ing atas sirah.
Jadi sebenarnya laki kita tuh suka ngedoa dengan sirah. Wah, bujere ranu, bujere siapa? Bujere si Nyisiti Saro. Berdoa. Wong kita ini digawean kalau satpam sir. Berdoa laki kita nih. Jadi iku mah doa laki kita. Dulu kita tukang sihir, bukan saya tukang sihir. Tapi ini doanya suami saya untukmu. Kalau macam-macam sihir pasti kempleng jadi kok. Pak Aibasallahu ya daka warijlaka mangka emplengaken sapa Allah ya daka ing tangan sirah warijlaka lan sikil sirah. Jadi Allah sing emplengaken dulu kita. Ini hasil ngedoa laki kita. Patut ilallah tobat sirah maka tobat sirah ilallah maring Allah hatta yusahihu Allahu yadaka warijlaka sehingga ngawarasaken sapa Allah yadaka warijlaka lan sikil sirah. Lalu perwaras tobat sering Allah dari Siti Saro. Fatabal maliku maka tobat sapa raja. Tobat. Ya wis kita tobat. Fasahallahu yadahu warjilahu min saatihi maka ngawarasaken sapa Allah yadahu ing tangannya raja warijlahu lan sikil raja min saati saking saate si malik. Tumana doro ila sarota falam yasbir anha. Barang wis waras ya, suara seger mani. Oh, kali-kali ningali ya si Malik ila sarota Malik Sarot. Malam yasir makora sabar ya Malik anak saking Sarot. Wih, sampai remes teh bukan Sarot. Jangan tuh. Jangan sampai tobat ya. Sampai tobat sampai diwarasakan kalau Allah. Wis kadang saking ayunya pengen nigrep teh bukan malam yasir sabar gitu. Fa'amida ilaiha maka neja ya si Malik ilaiha maring Sarot. Nah sanian lawan kakak pindo ai marak maning arep nubruk maning ku pengen waras ngaku lima tobat jadi warasan Allah nubruk maning fa Allahu ainaihi mangka micekaken sapa Allah ainaihi ing mata lorone si raja. Oh barang nubruk maning api pikir maning picek matane picek orang deleng tuh mata apa? Kali-kali tobat manggung. Ih, bocah gimana? Sambel, tobat sambel. Iya, kayak orang saya rasa mengkorban. Ini sporty, gimana ya? Kena stroke. Waras main ini sporty balik. Itu ada contohnya jam begini ada berarti. Keturunan Raja Mesir berarti. Sudah. Ya ikan faradallahu ta'ala lahu basarahu maka membalikaken sapa Allah ta'ala lahu kedua raja basarahu ing matane si raja. Wis ku bareng tobat melek maning ku melek yang kedua tuh tuma amida ilaiha salisan kari-kari raja ya si Malik ilaihi maring sarah salisan ingkang kelawan kang kaping 3. Iya nubruk maning bae. Waduh iki. Parah. Fa aibasallahu jami'a adhihi maka ngemplengaken sapa Allah jami'a adhihi ing sakabeh sake anggotane si raja. Semua akhirnya matanya picek, tangannya kempleng, kakinya bisa bergerak. Wis ketuk beneran kumaku. Ora bisa obah, urip ora mati ora. Sing kono apa tuh mata tobat maning bae. Kali-kali tobat ya raja, taubatan hakikatan kelawan tobat sing sebenarnya bener itu tobat terus. Jerah berarti itu raja. Tobat hakikah, tobat yang sebenarnya. Wa adaha ila Ibrahim alaihissalam. Lan ngebalikaken ya raja ya. Ha insaroh ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim akhirnya dikembalikanlah Siti Saro itu kepada Nabi Ibrahim. Nyerah tuh berarti kelek tuh ya. Ada min amri Rabbi utawi iki lencat. Waqtadar lahu kasiron. Lan gawe alasan ya raja.
lan gawe alasan ya raja lahu kedua Ibrahim katiron kelawan kang akeh, jadi bermacam-macam alasan. Waqala ngucap raja lahu kedua Nabi Ibrahim, hukum alaiya, hukum sirah alaiya kata seisu bimasih tak lawan barang kata sasira. Saya telah berbuat tidak senonoh, saya telah berbuat maksiat, silakan kau hukum aku, gitu kata raja itu Nabi Ibrahim. Terserah lu mau hukum gimana, saya udah pasrah jadi raja. Pakola Ibrahim salam mengucap sampai Ibrahim salam, ada min amri Robbi utawi iki perkara min amri Robbi iku saking perkaranya pangeran Yesus. Kata Nabi Ibrahim, hal ini bukan hal aku, tapi ini adalah urusan Allah. Fala ahkumu illa bima ya'muruni Robbi, maka orang menghukum isun illa bima ya'muruni Robbi, angin kelawan barang ya'murkan merintah ya Allah ni isun, angin kelawan barang yang merintah ni isun Robbi sama pangeran isun. Kecuali Allah memberikan perintah kepada saya untuk menghukum Anda. Kalau tidak ada perintah, saya kan hukum Anda. Saya tidak kuasa untuk menghukum Anda. Panazala alaihi Jibril alaihissalam, maka turun alaihi atas Nabi Ibrahim Jibril alaihissalam sahabat malaikat Jibril alaihissalam. Akhirnya Allah menurunkan malaikat Jibril untuk mendatangi Nabi Ibrahim. Waqala ngucap Jibril, ya Ibrahimu, hei Ibrahim, yaqulu laka Allahu kul, yaqulu laka Allahu kul lil maliki yakhruju min jami'i mulkihi wa khazainihi. Jadi Allah memerintahkan, yaqulu ngucap laka kedua sira sata Allah jadi Jibril. Kata Allah begini, Ibrahim kata Jibril itu, kul ngucap sira lil maliki maring raja, yakhruju metu ya raja min jami'i mulki saking sekabeh keratone raja wa khazaini lan gedong-gedongnya raja. Jadi akhirnya Allah memerintahkan Jibril untuk memberikan salam kepada Ibrahim agar Nabi Ibrahim mengucapkan, ya, memberikan satu peringatan kepada raja agar keluar dari kerajaannya dan semua yang ada dalam kerajaan. Wa yuslimuha ilaika, lan nyerahaken ya raja ikabeh ilaika maring sira. Jadi semua kerajaannya, kojan-kojannya, gedong-gedong supaya dipasrah kepada Nabi Ibrahim. Sumat ulahu kari-kari doa sirah lahu kedua raja Fahbarohu, maka nyeritakan ya Ibrahimu ing raja, maka nyeritakan hu ing Nabi Ibrahim hu ing raja sapa Nabi Muhammad bihukmillah kalau Allah. Akhirnya ceritakan oleh Nabi Ibrahim, saya kedatangan Jibril, ngomongnya begini, kamu harus keluar dari kerajaan itu dan serahkan semua kepada saya, gitu kata Ibrahim. Inilah hukum Allah. Farodiyal maliku bihukmi Rabbi, maka ridho saat raja kelawan hukum Allah. Pada'alahu Ibrahim, maka ngedoa lahu kedua raja Ibrahim sama Ibrahim alaihissalam. Fasohallahu ta'ala jami'adhihi, maka nyehatakan mewarasakan sama Allah ta'ala jami'a a'dhihi in sekabeh kira-kira anggotanya si raja. Kamu janji dulu, kamu harus keluar dari kerajaan ini baru akan sembuh, kata Allah nih, gitu. Akhirnya apa? Ya wis apa? Nah, akhirnya Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah. Setelah beres berdoa, baru tuh yang tanya kempleng semua, setuk mati cuma melek melatot matanya doa kalau ngomong, kalau bisa obat, kalau bisa apa, akhirnya sembuh. Tuh. Nuktatun, catatan penting ya. Nuktatun, catatan penting. Inna sarota kanat imro'atan jamilatan, setuhun istisaro iku aneh istisaro imro'atan jamilatan iku wadon kang sangat bagus, kang sangat ayu. Wa kana yuhibbuhal Khalilu alaihissalam, lan ana iku demen
dan ana ikut demen ing sarah sapa Khalilullah, sapa Khalil alaihissalam, walaupun Nabi Ibrahim. Fahabidhu Allahu ta'ala min ghairihi, maka ngeraksa haring siti sarah Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala min ghairihi saking seliane Ibrahim. Hatta lam yajid ahadun ilaiha sabila, sehingga orang nemu sapa wong suwiji ilahi min sarah sabilan ala dedalane. Wa kalimatun tauhidi allati fi qalbil mu'mini yuhibbuha al-jalil. Dan utawi kalimat tauhid allati fi qalbil mu'mini kang tetep ing dalam atine mukmin yuhibbuha iku demen ha ing kalimat tauhid al-jalil sapa Allah. Jadi ini ibarat Nabi Ibrahim ini saking cintanya kepada Sarah, sehingga Sarah itu terpelihara oleh Allah. Tidak ada satupun yang mengganggu Sarah. Nah, sudah selesai urusan Sarah. Dikiaskan bagaimana kita mencintai kalimat tauhid yang tertanam dalam hati seorang mukmin. Kalau kita sudah mencintai, merasa memiliki sebenar-benarnya ke atas kalimat tauhid, maka Allah akan melihat kita. Gitu, kata tauhid penting, harus tertanam dalam hati. Cinta juga tertanam dalam hati. Bohong, cinta semulut doang, marahnya cuma apa? Cinta palsu. Semuanya. Dari hati turun ke apa? Dari mana turun ke hati kan ya? Faiza lam yakun lil adu bisabilun ila man ahabbahu khalilu, maka tatkalane ora ana lil adwi iku kedue musuh sabilun apa dedalan ila man maring wong ahabbahu kang demen hu ing wong al khalilu sapa khalil. Pakai upaya kunulis syaitoni sabilun ila man yuhibbuhul jalil, maka hale kaya apa anane ikut ke kedua setan sabilun apa dedalan ilaman maring uang kang demen ing uang al jalilu sapa Allah. Kalau Allah sudah mencintai kita, maka setan pun tidak pernah mengganggu, tidak bisa mengganggu, tidak ada celah untuk mengganggu, karena kita sudah dimiliki Allah. Itu seperti Sarah, saking cinta Nabi kepada Siti Sarah terus berdoa, maka Ibrahim dan Sarah terpelihara oleh Allah. Yuk, jadi gitu. Bagaimana dan maka ini kita berupaya bagaimana mencintai kalimat tauhid, mencintai Allah dengan sebenar-benarnya cinta. Kalau kita sudah mencintai Allah dengan sebenar-benarnya, maka kita akan terpelihara dari gangguan setan. Kita masih ngambang dengan Allah. Dan siapa Tuhan kamu? Allah. Tapi hanya di mulut. Kalau kita benar-benar mencintai Allah, maka apapun keinginan Allah pasti kita ikut, kita turuti. Apapun yang tidak dikehendaki oleh Allah, maka kita lakukan. Nah, sementara kita mengakui bahwa Allah Tuhan kita, mencintai Allah, tapi juga kebalikannya, apa yang dikehendaki Allah kita tidak lakukan, tapi yang dilarang oleh Allah banyak kita lakukan, berarti cinta kita palsu. Itu gitu. Palsu, Allah palsu sih. Allah berwak palsu sih. Roja saya ilal kisah, balik ya. Balik ilal kisah mari cerita. Kembali kita tadi. Falamma sohal maliku atabiha atabiha jarok wa habaha lisarota radhiyallahu anha.
Maka tatkalane waras al maliku saparaja ata maka nekani iya raja bihajaro kelawan ngegawa Siti Hajar bahwa habaha lengowehaken iya raja ha ing Hajar lisarota maringi syarot radhiyallahu anha faqalat sarotu maka ngucap sahabat syarot ini ahabbuha li Ibrahim alaihissalam setune isun iku ngewehi isun ing syarot li Ibrahim maring Nabi Ibrahim alaihissalam haing Hajar li Ibrahim maring Nabi Ibrahim alaihissalam. Akhirnya taruh di kian Siti Hajar budak kayak budak raja upaya Hajar. Lalu Siti Hajar itu jangan nih Nabi Ibrahim. Maka Nabi Ibrahim Nabi bilang Siti Ibrahim bilang Roro ya. Siti Hajar kalau Siti Saro ya. Hebat amat ya. Siti Saro menggawa aja ya kan Ibrahim bagi kawin. Sini mau ngerti anaknya ini. Pusing. Ini awal Itu Nabi Nabi. Ayu berarti anak terus kalau menggawa maju jangan tahu. Ibrahim. Iya, pertama. Lah kau sih. Terus Baik terus pakai ini terus orang-orang menggawa kakak. Buku. Ismail kan. Anak tetap tamu warung saja gitu deh. Sudah pangku. Lianahu iktama li asli karena setulune Nabi Ibrahim ikut susah ya Ibrahim li ajri karena arah-arah isu. Jadi Nabi Ibrahim ikut lagi Siti Saroh ikut di gawan istana betapa hatinya susah gitu ya terus berdoa ya cemburu prevensi cemburu susah deh kadang-kadang mending cemburu beneran cemburu buta sih gak gitu loh buta cemburu belum Iya mana? anak wong anu ya dalam temen laki nih baik kalau punya wong macam-macam wong ya Asap. anak pengen di alam doang kadang-kadang ya Nur, wong wadon apa Siti awal cemburuan pada wong wadon tuh lebih cemburu lebih gede ini cemburu nih kadang-kadang wong babi buta kalau babi buta bisa iya ala istilah membabi buta ngacak-ngacak suara jelas itu istilah itu hati-hati babi gua apa babi nyeruntuk itu babi nyeruntuk wah candel gua mas ajar baik kayak tumbuk itu babi buta picak babi picak mulai hajar apa kekuangan apa ditumbuk itu babi buta membabi buta karena gara cemburu buta Masih mata pun. ketemu gue wis berat wabok wong wadon biasa tangannya kumat bahwa habat lahu maka ngewehaken ia Siti Saroha ing Hajar lahu maring Ibrahim wa angdarat Sarotul Ibrahim alaihissalam lan gawe alasan sapane Siti Saroh maring Nabi Ibrahim alaihissalam wa qolat an ngucap Saroh la tagtamma fa inna Allah ta'ala rafa'al hijaba baini wa bainaka. Jadi Siti Saroh la tagtamma aja susah Tuhan. Fa inna Allah ta'ala maksudnya Allah ta'ala rafa'al hijaba iku ngilangaken ya Allah al hijaba ing aling-aling baini ing dalam antara isun wa bainaka dalam antara dua. Enggak usah susah suamiku. Kan Allah sudah membuka hijab. Apa yang aku lakukan, apa yang perbincangkan kamu tahu. Tenang aja, santai. Itu.
Aku masih utuh. Aku masih sarong kok. Kalau yang dulu Nukila minas satniyat dan tukil dia cerita saking asatnya. Sebab maring tenang betul kan. Baris maring. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu lan saking Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau qol satune Nabi ku ngendika Nabi man akrama aliman faqad akrama sab'ina nabiyyan. Sing sapa-sapa memuliakaken ya si wong aliman ing wong kang alim. Faqad akrama maka teman-teman memuliakaken ya Allah sab'ina nabiyyan. Maka teman-teman memuliakan ya si wong sab'ina nabiyyan ing 70 nabi. Jadi bagi kita yang memuliakan orang alim itu sama kita memuliakan 70 nabi. Tapi alim gimana? Aliman amilan. Aliman orang alim yang mengamalkan ilmunya. Wa man akrama muta'alliman faqad akrama sab'ina syahidan. Lan sing sapa sak memuliakan ya siman muta'alliman ing wong kang belajar. Faqad akrama sab'ina syahidan, maka teman-teman memuliakan ya si wong sab'ina syahidan ing 70 wong mati syahid. Wa man ahabbal alima la tuktab alaihi khati'atuhu ayyama hayatihi. Dan sing sapa-sapa demen ya si wong al alima ing wong kang alim la tuktabu alaihi, maka orang den tulis alaihi ngatasi iman qati'atu apa kesalahan si iman ayam hayati ing dinane uripe si iman. Wa Nabi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu ana qol satuna Musa al-Asy'ari iku ngendika Musa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yam'atullahu al-ibada yaumil qiyamah tsumma yumayyizul ulama. Nangekaken sapa Allah al-ibadah ing sakai kaula yaumil qiyamah ing dina kiamat tsumma yumayyizu kari-kari ngebedakan ya Allah al-ulama ing pira-pira ulama. Jadi ketika alam ba'ats terjadi, orang yang sudah mati dibangkitkan oleh Allah, semua hampir sama kecuali para ulama. Fayaqulu maka mengucap ya Allah, ya ma'syarul ulama, golongan ulama, ini lam adho bikum ilmi illa li ilmi bikum. Setune isun iku ora manggonaken isun bikum ing dalem sira kabeh ilmi ing ilmu isun illa li ilmi angin karena weruh isun bikum ing sira kabeh. Falam adho ilmi bikum la u'adzibukum, maka orang manggonaken isun ilmi ing ilmu isun bikum ing dalam sira kabeh li u'adzibakum karena u'adzibakum kan li u'adzibakum karena nyiksane isun kum ing sira kabeh. Intoliku intolik amr intoliku lamun intolaku bil madi intoliku intolakoyan toliku intolik infala yang failu infa'il bila infa'il intoliku maka lunga sira kabeh takon gofar tulaku, maka teman-teman ngampura isun lakum kedua sira kabeh. Di para ulama mangko diurak karo Allah ya. Jadi karena apa? Karena ilmu-ilmu Allah ditempatkan pada ulama ya. Jadi alasan untuk menyiksanya ulama itu tidak ada. Maka para ulama saat itu intoriku pergilah, kalian sudah mendengarkan Ustaz ampura kalau kita gitu. Itu ulama yang amilan, ulama yang mengamalkan ilmunya karena Allah, bukan karena urusan dunia.
Bila ulama ngamal ilmu yang kena kepentingan dunia, la apa? Orang yang pura, mungkin dalam masalah apa? Itu al-majlis salis wa al-qaud Allahu a'lam bishawab. Ya khamsatun utbi biha al-waba'il khatimah al-mustafa wal-murtadha lahumma wa khatimah. Ya khamsatun utbi biha al-waba'il khatimah al-mustafa wal-murtadha lahumma li khamsatun waqti biha al-waba'il khatimah al-mustafa Fatimah li khamsatun utbi biha al-waba'il khatimah al-mustafa wal li khamsatun utbi biha al-waba'il khatimah al-mustafa wal murtadha Sallu alaihi